see nagu armastus, seda on mul ingesti, et tunne, et ma saan selle korraga veel edukaks. Edukaks sellis rätsuna, enne ta sol järgust päike, kui sina selle kuulsaks saad. Mis ma kas sinusugus vabellusin, sinu omid on üldse raha sisse. Sa mine tee parem tööd. Pöösid pikad ja raske aastad, väitakes madalamad, mida meil arvud enam nii kõrge. Mul olid oletamad, nii mitte peale kulunenud. Tõuse üles, kants! Jah, kallis. Töö ajal tegemist ja elu elamist. Ja pesu ajal pesemist ja lambab pügamist ja maja lõpitsemist. Aga mu kunst, mu kullakallis kunst, millel on seda aega teha. Mis kunst? Kuule mees, kui 10 aastat räägid, et see hobi tos üldse raha sisse. Vaatame ümber, katus teki, ahi ajal soojad ja voodi. Seda pole isegi nagu all kui all. Hakkaks on elanud. Kõik uuel ja aastamalt talendid oled oodatud kunstikonkursi ja mis leiab aset tomme keskpäeval. Oh, see on minu võimalus. Järgmisel hommikul oli Leonardi võistlusplatsi kohala mõdearvamus. Bravo, mis see tärvi lahes. See on nüüd kindlasti kunstid ilma. See peab olema teha. Kus siis ei julgist tulla? Mis meenem, see ei olnud, siin ei olnud midagi vaadata. Leonardi hakkas nutrana kodu poole vahtima. Teil kohtas ta mitmeid öelad külaajanike, kes ei anna selle vähimaalt määral olnud. Mantruse kirikureid. Siis, sellisid jäid siin külas elada. Okei, palju Leonardi. Mul tunnes mees oli tähtsalt seisab ala. Ma läksin Nikolase juurde. Ta on sinust parem rikka ja... Või... Elu ongi läbi. Ainuke, mis mul jäänud oli, oli mu kunst ja see ka paremalt olnud maha masetatud. If you leave me after all I say Ta on lihtsalt hinnatud ning austatud mees. Kõik tema inimesed tuttavad läksid kadedusest roheliseks, kui oli tõu.